warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome to my channel, Ibrahim Jambak Bisati. Salam ajo, salam piamani. Basobok baliak dunsanak basamo ambo di channel Ibrahim Jambak Bisati. Oke, dunsanak ambo nan taragak jo ambo, dan ambo pun taragak kabake dunsanak. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, badan sehat, rezeki murah, umur panjang, basarato amal yang saleh. Untuak dunsanak nan di kampuang, ataupun untuak dunsanak ambo nan marantau jauah ka nagari urang, sajauah-jauah tabangnyo bangau, pulangnyo lai ka kubangan juo, ka kubangan juo. Sajauah-jauah badan marantau, pulangnyo juo, lai ka kampuang juo, ka kampuang juo. Jadi, dunsanak ambo di mano pun barado, kito sabagai anak Minang, apolai parantau, sajauah-jauah kito marantau, pasti babaliak ka kampuang halaman baliak. Karano, apo tu, pado dasarnyo urang Minangkabau ko cinta tanah kalahiran. Hujan batu di kampuang kito, hujan ameh di nagari urang, kampuang halaman takana juo. Itulah istilah, ya. Jadi, ado lah prinsip lain, daripado bansaik den bawa pulang, bialah rantau den pajauah. Ha, tu bana, tu buat mode tu bana lah urang Minang ko. Arati bana apo tu? Urang Minang ko kalau marantau tu pasti niatnyo lillahi ta'ala untuk sukses dunia akhirat. Daripado bansaik lahia batin dibawa pulang kampuang, bialah rantau dipajauah. Bansaik ko ado duo lo macamnyo dunsanak. Bansaik zahir, bansaik batin. Jadi, urang Minang ko kalau marantau tu yo padek kaduo-duo. Ndak akan babaliak ka kampuang halaman sabalum padek kaduo. Padek zahir, padek batin. Padek zahir jo harato bando, padek batin jo ilmu pangatahuan, iman, takwa, dan amal soleh. Oke, dunsanak. Kini ko konten ambo, konten Ajo bertemakan makan besar, makan pecel lele. Nyo tulisan gadang nampak di Ajo tadi pecel lele, tapi nan Ajo pasan sandiri pecel ayam kan. Jadi kini ko lah lamo Ajo ndak mambuek konten makan-makan, kini taragak baliak. Seperti biaso, kalau dunsanak mancaliak ambo makan, paruik dunsanak akan batambah ritak, samakin ritak. Oke? Karamaik ambo, weh. Kalabiahan nan Allah barikan ka ambo, kalau ado dunsanak nan patah salero, caliak se ambo makan. Otomatis, secara mendadak dan tidak terduga, salero dunsanak akan dibukakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, pengen se kito makan, oke? Kita lanjut. Mudah-mudahan setelah mancaliak ambo makan, paruik dunsanak menjadi kanyang. Kanyang di batin. Bismillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sabananyo dunsanak, ambo ni makan baduo samo ayam bebek kan. Setelah dipikir-pikir, rupo ado punyo ayam bebek. Masih sorang dunsanak. Nama dunsanak nan iyo mandaftar, komen di bawah. Ajo, ambo butuh seseorang jo. Ambo butuh sandaran jo, gitu kan. Oke, langsung sajo kita buka dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Apo? Ayamnyo kok, ha? Dek, kadang gadang lah dunsanak. Dasar macam dunsanak. Wah, sabananyo Ajo ko ndak rakus doh, ndak akok doh, tapi paruik gadang. Jadi, urang nan paruik gadang ko otomatis makan harus banyak. Bismillah. Ka paruik. Karajo banyak sabananyo. Karajo ambo banyak sabananyo. Paruik lantak. Ko, sayurnyo. Ko, sayurnyo langsung dituang sajo dunsanak. Ko ladonyo. Jurus harimau putiah. Kita tuangkan, saudara. Ni, ni, ni. Tak banyak. Yalah. Ko kamian. Ko nyo sabingkah. Biaso tu sanak. Ajo panggadang samba. Bismillah. Bagus. Rasonyo, masya Allah. Makan terus. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Dangan sajo makan deh. Cek urang tuo nak buliah. Mangecek sambil makan tu nyo. Untuak dunsanak Ajo, sabalunnyo Ajo minta maaf. Biasonyo Ajo makan sambil mangecek. Itu pado dasarnyo adalah salah. Jadi kini ko Ajo mangko dak mangecek, karano paruik Ajo litak. Jadi ndak takaja mangecek. Ado padeh lah. Adah. Selebeo. Everybody. Masya Allah. Bismillah. Tasaliak. Masya Allah. Kulitnyo keras. Kalau ayam kampuang, kulit kareh. Tapi dagiang lamak. Saumua iduik dunsanak, ndak pernah Ajo manangih. Apolai gara-gara cewek, ndak pernah Ajo manangih lah. Kecuali pas makan menu ko. Cek Jo. Lamak. Baco makan itu.